Егерь кырахтаах үөскүөҕүттэн киҥкиниир киэҥ халлааны кыырайа көтүөн, чаҕылхай сулустарга тиийэн баҕардаҕа, ыра санаа оҥоһуннаҕа. Ол сырдык ыратыгар дьулуһуута сүүрбэһис 60 сылларыгар туолан, онтон бэттэх киһи аймах куйаары үөрэтэр, чинчийэр, баһырхай кыахтаах кынаттаах ааллары айан, былыттары үрдүнэн куугунатар, халлаан арҕаһын хайа көтөн, ыйга, үргэлгэ чугаһыыр. Бүгүн аан дойду үрдүнэн космонавтика уонна авиация күнэ бэлиэтэнэр. Бастакы космонавт Юрий Гагарин чахчы да уһулуччулаах курсун быһыыны оҥорон киһи аймаҕы сайдыы саҥа кэрдииһигэр үктэннэрдэҕэ. Мин аатым Алексей Борисов, мантан салгыы ааһан эрэр нэдиэлэ сүрүн бэлиэ түгэннэригэр тохтоон кэпсиэҕим. Онон бүгүҥҥү биэриигэ. Саха сиригэр сис былыт сабардыыр, оттон атын регионнарга халаан саҕаланан эрэр. Өскөтүн ыксаллаах түгэн тирээтэҕинэ, Саха сирэ төһө бэлэмнээҕий? Дьокуускайга уонна Жатай бөһүөлэгэр былааннаммыт тутуу төһө ситэн эрэрий? Кэмигэр түмүктэниэ дуо? Ону үрдүк салайааччылар миэстэтигэр тиийэн бэрэбиэркэлээтилэр. Тас дойдуттан киирэр саарбах хаачыстыбалаах ас-үөл оннугар бэйэ бородууксуйата элбиэхтээх. Дьокуускайга теплицалаах хаһаайыстыбаларга анаан улахан тэрээһин ыытылынна. Инники соруктар чопчуланнылар. Ааспыт кэми сэгэтэн, Амма улууһугар Кыайыы уһан сылын көрсө көмүс лиэнтэлэри эргитэн урукку кэми ахтан-санаан аастылар. Искусство кэрэйгэтин тарҕатыыга лоп курдук 80 сыл. Дьокуускайдааҕы ойуулуур-дьүһүннүүр училище эдэр ыччаты 80 сыл устата уһуйар. Бу туһунан бүгүҥҥү биэриигэ сырдатыахпыт. Сандал саас эргийэн соҕуруу өрүстэр, күөллэр хааларыттан тахсан хастар региоҥҥа нэһилиэнньэни ууттан өрүһүйэр аймалҕана буолан эрэр. Өссө кулун тутарга дойду сүүрбэччэ регионугар дьиэлэргэ, уһаайбаларга уу саба халыйбыта, суолуу иһи хайыта сүүрбүтэ. Билигин муус устарга сорох сиргэ күүскэ ардаан, туһааннаах сулууспа үлэһиттэрэ түүннэри-күнүстэри үлэлииллэр, олоххо-дьаһахха хоромньу тахсыбатын диэн түбүгүрэллэр. Маныаха олох сайдыытынан дроннары көтүтэн, уу ханан эбиллиэн сөбүн кэтииллэр. Оттон Саха сиригэр өрүс сүнньүгэр олорооччуларга эмиэ сэрэхтээх күн-дьыл үүнэрэ чугаһаата. Өскөтүн 16 өрүс муустаах уута түллэс гыннаҕына 121 бөһүөлэккэ уонна учаастакка тоҕо анньыан сөп. Оччотугар 24 тыһыынча киһини ыксатан, үрдүк сиргэ куоттарыы, көһөрүү айдаана өрүкүйэр чинчилээх. Халааҥҥа 6629 дьиэ, 223 социальнай суолталаах тутуу, экономика биоһун биир эбийиэгэ барыан сөп. Оттон күнү-дьылы кэтиир идэлээх үлэһиттэр быйыл саас өрүс 2-3 күн эрдэлээн уһуктуохтарын сөп диэн сылыктыыллар уонна көмүөл көтөҕүллэр кэмин аныгыскы нэдиэлэҕэ чопчулаан иһитиннэриэхтэрэ. Даҕатан эттэххэ, былырыын саас үгүс дьиэ, сир-уот ууга баран, федеральнай таһымнаах ыксаллаах быһыы-майгы буолбута. Сэттэ улууска 1900 дьиэ араас тутуу алдьаммыта кээһэммитэ, Анаабыр, Үөһээ Халыма, Ньурба, Өймөкөөн, Нам, Өлүөхүмэ, Уус Маайа дэриэбинэлэрин уу тоҕута силэйбитэ. Өрөспүүбүлүкэҕэ ыксаллаах быһыы-майгы буолар түгэнигэр содуллары туоратарга 200 мөлүйүөнтэн тахса солкуобай үп резервэтэ оҥоһулунна. Бу туһунан Саха Өрөспүүбүлүкэтин гражданскай оборуонаҕа уонна нэһилиэнньэҕэ куттал суох буолуутун министиэристибэтэ иһитиннэрдэ. Ол курдук ыксал суоһаатаҕына бу Ууруллубут үптэн ылан нэһилиэнньэҕэ бастакы наадалаах маллары аһы-үөлү, балаакканы, хомуллар орону, суорҕаны, сылытар тэриллэри, оттугу уонна да атыны атыылаһа охсон туһааннаах сиргэ тиэрдиэхтэрэ. Үп резервэтэ ыксаллаах быһыы-майгы буолар түгэнигэр нэһилиэнньэни суһаллык туһааннаах малынан хааччыйарга төһүү буолуоҕа. Онон билигин мууһу кумаҕынан уонна таас чоҕунан хараардаллар итиэннэ эрбээн кэбирэтэллэр. Манна анаан быйыл федеральнай хааһынаттан 55 миллион солкуобайтан элбэх үп тыырылынна. Муус устар 18 күнүгэр диэри Ленскэй, Өлүөхүмэ уонна Хаҥалас улуустарыгар былааннаммыт учаастактарга мууһу хараардан бүтүөхтээхтэр. Оттон Дьокуускайга уонна Намҥа муус устар 25 күнүгэр хотугу оройуоннарга Кэбээйигэ, Үөһэ уонна Орто Халымаҕа муус устары 26 күнүгэр диэри үлэ түмүктэниэхтээх. Мууһу кэбирэтии үлэтигэр быйыл дойду бюджетиттэн уопсайа 55 миллионтан тахса харчы көрүллэн турар. Ити үлэлэр улахан өрүстэрбититтэн Ленаҕа, Халыма өрүскэ 38 миллионтан тахса харчы көрүллэн турар. Үлэлэр билиҥҥи туругунан государственный контракт баттаһан түмүктүүр стадиятыгар тураллар. Суруктарынан эттэххэ, уон чыгылаҕа Өлүөхүмэ, Ленскай уонна Хаҥалас оройуоннарыгар үлэ түмүктэниэхтээх. Онтон Дьокуускайга Нам улууһугар сүүрбэһис чыгылаҕа, хоту оройуоннарбытыгар Кэбээйигэ, Үөһээ Халыма, Орто Халымаҕа быйыл 26 чыгылатыгар үлэлэр түмүктэниэхтээхтэр. Бүгүҥҥү туругунан Ленскай, Өлүөхүмэ уонна Хаҥалас оройуоннарыгар үлэлэр түмүктэннилэр, комиссиялар бараннар үлэни туттулар. Быйылгы халааҥҥа бэлэмнэнии хайдаҕый, кыстык барыллаан түмүктэрэ тугу көрдөрөллөрүй? Бу туһунан өрөспүүбүлүкэбит тыатын хаһаайыстыбатын миниистирин солбуйааччы Николай Афанасьевтан туоһуластыбыт. Николай Степанович, дорообо. Дорообо. Дьэ бу билигин тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ ордук өрүс үрдүгэр олорооччулар быйылгы халаан этэҥҥэ аастар ханнык диэн ханыыһыдьар буолуохтаахтар. Былырыыҥҥы халааҥҥа Ньурба, Өлүөхүмэ, Нам улуустарыгар улахан хоромньу тахсыбыта. Дьонон бу быйылгы халааҥҥа бэлэмнэнии үлэтэ хайдах бара турарый? Үлэ-хамнас республика сүүрбэтиэ тутуһугар хаҕаланна. Халааҥҥа барарга барыта 49 тыһыынча ынах сүөһү уонна 50 тыһыынча сылгы ити баар оройуоннарга барар кутталлаахтар. Уонна тыа хаһаайыстыбатын объектара ол курдук овощехранилищелар, күрүө-хаһаа, канибазалар, хотоннор, ол барыта барар объектарын эмиэ барытын чопчулаатыбыт. Итиннэ боппуруоһа туохха турар? Урукку сыллар опыттарыгар ылар буоллахпытына, улуустарга оттон туохтар приказтар, холобур биһэт бүттэн приказтар, иппиттээх эрдэр барытыһыстан тураллар уонна үөрэхтэ үөрэҕи ыыттыбыт, ол эбэтэр быыстарга, олорго бу сүөһүнү үүрэр пууннарга таһаарар пууннарга оту-маһы тиэрдээһин, ууларын, хаардарын, күрүөлэри оҥорооһун, комбикорм тиэрдээһинин үлэтин билин улуустар бэлэмнэнии үлэтин ыыта сылдьаллар. Огынан ба проблемата биир вопрос итиэми былырын да баар это быйыл да бар вопрос бу объекттар холобур бу бу пункт временное содержание диэн пууннарбытыгар билигин хорохторо бааһынай хаһаайыстыба балансатыгар тураллар хорохторо администрацияларга олохтоох дьаһалтарга хорохтор буоллаҕына бile хаһаайыннара хуоппалан хаалар Ити биирэ иккиһинэн буоллаҕына хотоннор, ити күрүөлэр, как правило, ити базалар да буоллуннар, овощехранилищелар, тыа хаһаайыстыбатын тутуулара үксүлэрэ страховката суохтар, ону таһынан туохтара объектар бэйэлэрин документнэрэ ситэтэ суох буолан, биһиги урукку сылларга федеральный бюджеттан хаччы көрдөөччүбүт, ол көрдөөбүппүтүгэр буолаана докумена суох объектар диэн онно хатаан көмүскээн ылбат этибит. Ол иһин республика бюджетыттан бэйэтиттэн үксүн төлөнөччү. Онон сыалам бу улуустарга уонна Минсельхозка бэйэбит оперативнай штабпыт тэриллэн республика КЧС министерствотын кытта бары бииргэ үлэлээн биир линияҕа биир цифровой платформаҕа киирэн үлэлиирди бэлэм олоробут. Онтон дьэ бу сүөһүнү, сылгыны, хаһаайыстыбаны тутуулары, сири-уоту страховкалааһын чаһыгар тохтоотоххо, хаһаайыстыбалар уонна биирдиилээн ыаллар төһө страховкаланалларый? Страховой компаниялар хото итини страховкалаабаттар. Тоҕо диэтэххэ кини условиялара наһаа уустук оҕус. Уопсайынан тоҕо диэтэххэ биһи дьоммут урукку кэмнэргэ страховкалаабыт кэмнэрэ бааллар. Биһиги даже страховой выплаталарын тоҕуһун бырыһыанын субсидиялыыр этибит республика бюджеттан. Ол оннук тэрдэҕинэ туохтар страховой компанияттан били страховой выплаталарын алларыгар уустуктар көрсөөччүлэр. Ону биһи эмиэ страховой компаниялары кытта үллэһэн көрдүбүт. Ону сүөһүгүнү страховкалааһыҥҥа уонна сылгыны страховкалааһыҥҥа хото барбаттар. Осунан киирэр киирбэттэр онно. Онто объектар кэннэрэ биирдиилээн объектар страховкалаахтар. Тоҕо этэххэ кинилэр бааҥҥа залогка турар буоллахтарына эбэтэр туох эрэ имущество быһыытынан залоговой фонддардаах буоллахтарына страховкалара биирдиилээн объекка бааллар. А так в целом объектар страховкалар уһуктан этиэххэ сөп. Дьэ, оттон бу күөххэ үктэнэрбит бииртэн эрэ ордук ый хаалла. Уонна оттон бу быйылгы кыстык барыллаан түмүктэрэ хайдахтарый? Билигин кыстык түмүктэнэрэ 4-5 хонук хаалла. Онно биһиги оппус сапааһа сүүстэн тахха тыһыынча тонна оттоохпут, икки аҥаар тыһыынча тонна сиилэ, икки аҥаар тыһыынча сенаж уонна көмүкуурун сапааһа баар. Онон кыстыгы туорааһыҥҥа түгэҕэр тиийэрбитигэр дылы бэлэммит диэххэ наада. Ынах төрөөһүнэ былырыыҥҥыттан элбэх ынах төрөөн турар, үүт туттарыыта хаҕаланна. Онон билигин хаһаайыстыбаларга оройуоннарга полномочия быһыытынан үүт хаччыта дьэ тиийтэлээн эрэллэр уһун-маатык бэрээдэктэрин оҥордулар уонна билигин электроннай бюджет буоларын быһыытынан итиннэ уустуктары көрүстүлэр улуустарбыт ол иһин үүт хаччыта бу нэдиэлэҕэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ заявкаларын быһыытынан тиийиэхтээх дьоммутугар. Ата үүт туттарыыта үчүгэйдик хаҕыланна, кыстык түмүктэнэн эрэр, онон целом ыллахха кыстык этэҥҥэ түмүктэнэн эрэр. Өссө да биир ый баар, уонна онтон ыйтан ордук уонна туох сылгы хаһыыта бу хардаах ардахтар түһэ тураллар, буонна хатаатаҕына устугуруоҕа ол эрээри Оппут баар, хаппааһы онон от баар быһыытынан онтон орор дьоннор аһата тураллар, төрүүр биэлэрин, онон онтон көрө сылдьаннар хаһаайыстыбалар сылгыны эмиэ көрүөхтэрэ диэхнибит. Уонна түмүккэ бу ыһыы үлэтин туһунан кылгастык билиһиннэриэҥ да уонна бу сайын ыһыы үлэтигэр төһө тыһыынча гектар сиргэ ыһыы үлэтэ ыытыллыаҕай? 51 тыһыынча гектарга ыһыы үлэтэ ыытыллыаҕа, 11 800 гектарга туораахтаах культура, кормовойга 31 тыһыынча гектарга уонна 6 800 гектарга хортуопуй ыһыллыаҕа, онтон ордугар оҕуруот аһа ыһыллыаҕа. Маннан тон биһиги Минсельхоз өттүттэн субсидияларбытын кормопроизводство киэнин уонна гектарка киэнин бу күннэргэ ыытыахтаахпыт. Билигин сиэмэ кэлээһинэ бара турар. Туорахтаах культура киинэ миэстэтигэр баар. Биһиэхэ кормовой культураларбытыгар 2,5 тонна эбиэс кэлиэхтээх, основном однолетный сиэмэ быһыытынан уонна удобрение кэлиэхтээх, былырыын гитар арый аҕыйах кэлиэҕэ уонна урукку хаппааспытынан ыһыыны ыытыахтаахпыт. Ону техника бэлэмнэниитэ, гөрүүчэй, запчас лааһыннары бу күннэргэ бара тураллар уонна оттон чуолаан бу Лена эбэни туораан сытар улуустарбытыгар бастакынан тиэрдэр үлэни хонтуруолга Минсельхоз тутаалар. Николай Степанович, бэйэҥ үлэҕиттэн быысарыт булан биһиэхэ ыйыллыбыты хоруйдаабыккар махтанабын. Ньурба улууһугар кыс устата хаһааҥҥытааҕар да элбэх хаар түһэн, быйыл саас өрүс мууһа барар кэмигэр элбэх уу кэлэрин сабаҕалыыллар. Маныаха улуус халаан уутун этэҥҥэ аһардарга тугу, хайдах былааннаан олорорун улуустааҕы коллегаларым билистилэр. Ньурба улууһугар быйыл былырыыҥҥы курдук өрүс барыытын сабаҕалыыллар. Былырыын муус харыыта тахсан Дьаархан нэһилиэгэр уу таһыма күүскэ тахсан хаһаайыстыбалар хотоннорун ылбыта. Маны таһынан Ньурба куоратыгар дьиэлэри ылбыта итиэннэ Ньурбинка үрэҕи туоруур муостаны уу үрдүнэн таһыйбыта. Быйыл да маннык балаһыанньа хатыланар чинчилээх, элбэх уу кэлиэ диэн исписэлиистэр сабаҕалыыллар. Ууга барар кутталлаах биһиэхэ Дьаархан нэһилиэгэ бар. Манна чааһынай дьиэлэр, хотоннор ууга барыахтарын сөп диэн Биһиги хабаҕалыыбыт уонна тааспыт ылга, үрбэтүөт ылга барбыттара. Уу ылбыта уонна станцияны ылар эмиэ кутталлаах Дьаархаҥҥа. Ол иһин уу тахсар түгэнигэр Дьаархаҥҥа уоту бастакынан араараллар, кини намыһах сиргэ турар. Онто түөрт чааһынай дьиэ ууга барар кутталлаах Дьаархаҥҥа, уонна икки хотон. Ньурба куоракка этэр буоллахха, Ньурбиҥка үрэҕинэн отто муостабыт иммиир кутталлаах. Былырыын ремонт эрэ үлэтэ баран ити билигин оҥоһуллан турар. Онтон атын били үрдэтэн, бөҕөргөтөн оҥорууга үп-харчы кырыымчык буолан итэ оҥоһуллубакка турар. Онно Ньурба иһигэр отто ити үрэх кытылыгар олорор дьиэлэргэ уоттарга куттал баар. Быйыл эмиэ уу таһыма тахсыан сөп диэн эрдэттэн сабаҕалаан бэлэмнэнии үлэтэ барар. Өрөспүүбүлүкэтээҕи гражданскай оборона уонна ыксаллаах быһыы-майгы миниистирэ Дмитрий Лепчиков салайааччылаах улахан оперативнай бөлөх улууска ыытыллар сааскы халааҥҥа уонна сайыҥҥы баһаары сэрэтиигэ үлэ хаамыытын миэстэтигэр кэлэн бэрэбиэркэлээн барбыттара. Надо тщательно подготовиться. И, пользуясь случаем, ты хотел бы обратить внимание на местных властей, на готовность систем оповещения, систем информирования это населения, пунктов временного размещения, техники, питьевую воду, продукты питания. Это мы должны обеспечить на высоком уровне. Былырыын саас биир улахан хоромньу Ньурба куоратыгар тахсыбыта. Маныаха куорат салалтата билиҥҥэттэн бэлэмнэнии үлэтин ыытар. Муус барыытын ааһан кыс устата сиэри таһынан түспүт элбэх хаар содулун туоратыыга үлэлииллэр. Былырыыҥҥы этэр буоллахпытына, сыл ахсын Ньурба куоратыгар бу дренажный үлэҕэ үп-харчы көрөммүт сыл ахсын ханаабаларбытын хаһаммыт улаатыннаран бэлэмнээн сылдьабыт. Бүгүн көрөр курдук бу техника бу хаар ханаба хаарынан араастыы сылдьабыт. Бу манан Ньурба куорат хаамай тымыр хуола буолар. Манан туох баар Ньурба уута хаараманан сүүрүөхтээх. Онон онтон бастыгы очерет бу бүгүн күҥҥэ техникалар бу үлэлиир хаамай бу опасный сезон туохпутугар участоктарбытыгар сыл ахсын онтон ууга бар ыаллардаахпыт олорго эмиэ оттон барыларыгар помпа биэрэммит үлэлэтэммит ууну хаара аһардабыт. Ньурба улууһугар ордук кутталлаах Сата арыыта буолар. Манна харыы тахсар түгэнигэр уу Ньурбиҥка үрэҕинэн өрө анньан тахсыан сөп. Маны тэҥэ Марха өрүскэ эмиэ тахсар кутталлаах. Холобура, былырыын муус харарыгар Марха өрүс таҥнары устуор дылы элбэх уу кэлэн, ыксаллаах быһыы-майгы үөскэппитэ. Онон улуус салалтата, тустаах тэрилтэлэр сааскы халаан уутун этэҥҥэ аһардарга эрдэттэн бэлэмнэнэллэр. Роман Саввинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха сирэ күнтэн күн, Ньурба. Муус устар 15 күнүттэн өрүс мууһунан техникалаах дьон уһаты туора сыыйан бүтүөхтээхтэр. Бу туһунан Транспорт уонна суол-иис хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрдэ. Бүлүү уонна Халыма алта федеральнай суолунан билигин 30 туоннаҕа диэри уйуктаах транспорынан айанныыры боптулар. Муус устар онус күнүттэн аны 20 туоннаҕа диэри ыйааһыннаах тимир көлөнөн сылдьыыны тохтотуохтара, салгыы муус устар 15 күнүттэн бары федеральнай кыһыҥҥы суоллары сабан, Өлүөнэ, Бүлүү, Алдан, Амма муус суолларынан айан-сырыы бүтүөҕэ. Оттон Саха сирин хотугу уонна Арктика оройуоннарыгар муус устар 20-25 күннэригэр диэри техникалар айанныахтара. Кылгас тохтобул кэнниттэн сонуннары салгыахпыт. Өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын түмэн кэпсии, сырдатар биэриини салгыыбын. Бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников Дьокуускайга уонна Жатайга тутуу үлэтин көрдө. Киин куоракка летчиктэри бэлэмниир училище саҥардыллыахтааҕынан Гагарин уулуссатыгар эргэ дьиэлэри ыраастыахтаахтар. Вице-премьер бастаан бу боппуруоһу ырытта. Түннүгэ үөлэһэ суох иҥнэри барбыт мас дьиэлэргэ тыал курдат күүлэйдиир. Дьокуускайдааҕы аэропорт таһыгар турар самналлыбыт үс эргэ тутууттан тоҕуонча бырыһыан көспүттэр. Арай түөрт киһи ипотека агентствота этэр сууматын мыынан барбакка олороллор. Дьиҥэр, кинилэр атын сиргэ квартиралаахтар, ол иһин федеральнай тосхолго кыайан киирбэккэ сууттаан мөккүһэллэр. Бу күннэргэ ол суут решениеларын быһаарсан бараннар түмүктээтэхтэринэ бу дьиэлэри бу бэс ыйыгар иин көтүрүүгэ хаалыахтаахпыт диэн. Уопсайа бу аэропорт аттынааҥы площадка була бу летное училище инники били былаанна территорията босхолооһун диэн ити Ил Дархаммыт хорудаҕынан оҥоһулла сылдьар оннуттан бу сотору бу дьиэлэри учаастагы босхолуур сыалтан оттон барытын көтүрүөхтээхпит. Онтон Жатай бөһүөлэгэр көһөрүү, көтүрүү буолбакка үлэни түргэтэтии боппуруоһа күөдьүйбүт. Уу ааларын тутааччыларга анаммыт уопсай дьиэ үс сыллааҕыта тутуллан саҕаламмыт 200 миэстэлээх буолуохтаах. Ол гынан баран үлэ уота-күүһэ суох аат харатыгар барарга дылы. Салайааччылар ол иһин сэниэлээхтик хамсанан күһүн бүтэрэргэ модьуйдулар. Тимир турбалары уот сиигинэн хам силимнээн тыас-уус дуораһыйар. Жатайга уу аалларын оҥорор улахан тутуу сотору бүтүөҕэ. Муус устар 20 чыыһылатын кэннэ бэлиэ тэрээһиҥҥэ дьон мустан, үлэ олорчу түмүктэммитин иһитиннэриэхтэрэ. Жатай бөһүөлэгэр Жатайскай судоверфь үлэҕэ киириэхтээх. Бу тутуутун бастакы этабыгар биһиги уже көҥүлүн ылбыппыт уонна Жатайскай судоверфь салалтатын кытары өссө тугунан көмөлөһүөхпүтүн сөбүн уонна кэккэ итэҕэстэр баалларын кэпсэттибит. Даҕатан эттэххэ, урут Саха сиригэр хараабыллары, суудуналары өрөмүөннүүлэрэ, саҥардаллара эрэ. Онтон бу улахан тутуу ирбэт тоҥноох сиргэ устараалары оҥорор бастакы хараҥаччынан биллиэҕэ. Бу завод максимально мощная кидана букатын 600 тиийэ үлэ миэстэ тахсыахтаах. Ону таһынан параллельно уонтатахха бу река мой класстаах борохуоттары тутар кыахтанабыт. Хайа да тутуу бүтэн-оһон силигэ ситтэҕинэ республика сайдыытыгар уонна экономикатыгар суолталаах буолуоҕа. Ол быһыытынан үрдүкү салалта үлэни бэрэбиэркэлиир уонна хонтуруоллуур. Екатерина Мосова, Дьулустаан Никентьев, Дьокуускай. 2025 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүгэр диэри дьиэни-уоту тупсарыыга көмө көрдөөн учуокка турбут байыаннай дьиэ бэтэрээннэрин, инбэлииттэрин дьиэ туттуутугар сир учаастагын ыллахтарына учуоттан устубаттарыгар этии киллэрдилэр. Санаттахха бу иннинэ элбэх оҕолоох эрэ ыаллар учуоттан уһуллубат этилэр. Сокуон олоххо киирдэҕинэ дьиэ-уот тупсарыытын боппуруоһун быһаарыа, судаарыстыбаттан ылбыт уһаайбаҕа О ветеранах бырагыраамма көмөтүнэн биир кэлим төлөбүрү туһанан элбэх киһи дьиэ туттарыгар төһүү буолуо диэн эттилэр. Федор Матвеевич Окулуопкап саханы албан аатырдыбыт снайпер, хорсун сэрииһит, амарах аҕа уонна үтүө суобастаах үлэһит. Кини сэриигэ 1945 сыллаах балаҕан ыйыгар ыҥырыллан, 429 өстөөх саллаатын уонна эписиэрин суох гыммыта. 1965 сыллаахха Федор Матвеевич Окулуопкапка Сэбиэскэй Союз Дьоруойун үрдүк аата иҥэриллибитэ. Килбиэннээх сэрииһит дойдутугар Томпо улууһун Кириэс Халдьаайатыгар Александра Хлопкова тиийэ сырытта уонна кини аатынан музей үлэтин билистэ, дьоруой сыдьааннарын кытары көрүстэ. Бу самнархай 120 саастаах эргэ дьиэҕэ сахалар биһиги тумас туттар киһибит бүтүн Союз дьоно билэр улуу сэрииһиппит. Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Федор Матвеевич Охлопков аатынан кыраайы үөрэтэр түмэл үлэлиир. 1905 сыллаах тутуу уруккута Воскресенскай таҥара дьиэтэ этэ. 1985 сыллаахха Кыайыы түөрт сылыгар Улуу Кыайыы историятын кэрэһэлиир түмэли оскуолатааҕы Федор Охлопков түмэлигэр олоҕуран оҥорбуттара. Биһиэхэ уопсайа 5900 экспонаттаахпыт. Онтон геройга аналлаах сүүсчэкэ экспонат бар. Иһэ хаҥа дьэлиниэппитин баҕарам быллаадьа бу холоро 1905 сыллаах тутууга холоро биһи үлэлии сылдьабыт. Федор Хлопков 12 сааһыгар төгүрүк тулаайах хаалбытын улахан убайа ииппитэ. Үс кылааһы бүтэрээт үлэҕэ умса түспүтэ. Сүрбэ биир саастааҕар артыалларга, ол кэннэ дойдутугар булчутунан, механизаторынан үлэлээбитэ. 1941 сыллаахха 33 сааһыгар Кыһыл Армия кэккэтигэр киирэн бөлөмүөччүк быһыытынан үөрэҕи ааспыта. Сэрии бу Федор Матвеевич улахан биһиэхэҕэ бастакы активист буолар. Кини уллаҕына комсомольскай ыҥырыынан туохха Алдан куоракка баран шахтаҕа үлэлээн кэлбитэ. Манна кэлэн баран бастакы механизатор буолар. Аны уллаҕына ити туохтар ликбез программатынан бастакы оскуолага кини маннык ликвидация без грамотности курдук молодежь онно эмиэ улаханнык күүрбүт-көппүт үлэлээбит киһи буолар. 1941 сыл кыһыныгар снайпердар үөрэхтэригэр көһөн саҥа байыаннай идэни баһылыыр. Үрдүкү кылаастаах снайпер буолан мээнэ саллааты ытыалаабат, офицердары, снайпердары сойулаһар. Саһар сирин ураты мындырдык талар, тоҥору аччыктыыры тулуйар. Аны ытааттаҕына тута куотар. Этэргэ дылы өйүнэн өстөөҕүн баһыйар, санаатынан кинилэртэн күүстээх, түргэн туттуулаах, сымса. Бүгүн оҥоһуллары бүгүн оҥоһуллары хасыҥа хааныма диэн. Дьэ ол онтон куруук холобур аҕалар. Киһи ыксааҥы төрбүн тыһылай аалан бараҥын сорохтор окуопаларын киһили хастыбаттар дии. Ону хатын тыыннаах хаалыахын баран үчүгэйдик хастыахха наада. Ону төһө да тыһылайдарбын хастар этим диир. Ол түмүгэр иһин көмөлөспүтэ диир. Элбэхтэ быыһаммыт буолуохтаахпын диир. Саабын сэппин сууйар этим диир. Хайаан да булгуччу сууйан баран ол кырдьыгын дьоннор этим. Сүөдэр Матвеевич бойобуой үлэтин эдэр снайпердары бэлэмнээһини кытары дьүөрэлээбитэ. Үгүс киһини бу уустук идэҕэ уһуйбута. Кини сэрии кэмигэр туттубут албастарын баччааҥҥа диэри бэргэн ытааччылар туһаналлар. Сэриигэ сылдьар кэмигэр 12-тэ бааһырбыта, үстэ контузияламмыта. Төһө да фронтан аатыран кэллэр, сэрии туһунан тугу да кэпсээбэт этэ. Онно буола биһи болуоччутугар мастынан аҕынан иккиэн маны өйүө ыла кэлэбит диэбитигэр. Ити биирдэ тэҥнээх да хатыбэстибит, толтунарыктай тэҥнээх да, өрүс ортотугар. Мин кыра оҕобун, ону төрөх хамсаама диэтэ, илигин тутуһан олор дии. Долгун боҕо буруостабыта тыл тыл аны үөһэттэн этиҥ ньирлээ да ньирлээ тыас да тыас. Ону иһин хордоон уонна биэрэккэ кэллибит бэтэрэ биэби биэрэкпитигэр. Онно кэлэн баран дьэ ол тахан аҕам эттэ һуу эмиэ сэриигэ киирэн тахсыбыт курдук сананным диэтэ. Ынырыктаах тыас-уус чаҕылҕан буҕа буурҕал тыал буҕа дабытайдабыта. Сэриигэ барарыгар икки оҕолооҕо сэрииттэн кэлэн баран өссө тоҕус оҕоломмут. Онон эргиччи дьоруой диэн кини. Кэргэнэ Анна Николаевналыын оҕолорун барыларын дьоһун киһи гына ииппиттэрэ. Анна Николаевна дьоруой ийэ буолбута. Онон Хлопковтар дьиэ кэргэҥҥэ икки геройдаахтар. Аҕалара Хевескөһүс геройа, ийэлэрэ улаана мать героиня. Маннык Хевескөһүс үрдүнэн то ли үс, то ли икки эрэ семья баар эбит. Федор Матвеевич олорбут дьиэтэ Кириэс Халдьаайыга сыа-сым курдук хаарынан бүрүллэн турар. Хаһыс да сылын бу тутууну музей дьиэ оҥороору уста-туора араас сурук сурулунна да, куруутун аккаастан атыны туппаттар. Бу 2018 сыллаах оҕуру куруйбуппар эппиэттээбит эппиэттээбитэ. Норматив быһыытынан Томпол юнер икки музей көрүллүбэт, биир музей көрүллүбэт. Онтон 2022 сыллаахха эмэ оҕуру куруйабын. Бу дьиэ муниципальное образование Баянтайскай наслег бас билиитигэр турар. Онон реставрацияны кини ыытар. Ол иһин бэйэбит бу халалтабыттан көрдүүһүм этэ. Маны үбүлээһин хааччыйаҥҥыт бу реставрация оҥорон бу музейга отдел курдук тутан норуот киэн туттута, сахалар киэн туттулара булуута диэн баҕа санаа баар. Улуу Кыайыы 80 сылыгар дойдуга Аҕа дойдуну, Саха сиригэр Ийэ дойдуну көмүскээччилэр сыллара биллэриллибитэ да буоллар, саха саллаатын сирэйэ, хорсун санаатын туоһута буолбут Федор Матвеевич Охлопков оҕолоро биир дойдулаахтара туруорсар туруорсулара оннуттан хамсаабата. Кини килбиэнин киэн тутта кэпсиибит, олорон аатын үйэтитэр, олоҕун кэрэһэлиир мэҥэ дойдутугар бу самнайбыт-имнэйбит 120 сыллаах дьоруойтан аҕа саастаах эргэ түмэл дьиэтэрэ буолар. Александра Хлопкова, Степан Атастыров күнтэн күн Томполуһа. Кылгас тохтобул кэнниттэн биэриини салгыахпыт. Республика сүрүн сонуннарын түмэн кэпсии сырдатар күнтэн күн биэриини салгыыбын. Кэлиҥҥи кэмҥэ бэйэм таннаах аһа балай эмэ элбээтэ. Ол да үрдүнэн тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарааччылар сатаан батарбакка ыарырҕаталлар. Ол иһин дойду президенэ Владимир Путин илии баттаабыт агроагрегатордар туһунан саҥа сокуон бу саас күүһүгэр киирдэ. Онно олоҕуран, Саха агрегатор диэн тэрилтэ арыллан, бу нэдиэлэ саҥата саҥа бырайыагы билиһиннэрдилэр. Туһааннаах тэрилтэ кооперация быһыытынан үлэлээн, соҕотуопкалыыр тэрилтэлэртэн бородууксуйаларын хомуйан, өссө суулаан-хахтаан, марка сыһыаран киэҥник тарҕатыахтаах. Онно кэлим тиһиги тобулан, электроннай платформа нөҥүө бородууксуйа батарыллыаҕа. Бэлиэтиир буоллахха, Россия үрдүнэн 34 региоҥҥа агроагрегатор тэрилтэлэр үлэлэрин саҕалаатылар. Биллэн турар, бородууксуйаны оҥорон таһаарыы туттар тэрилтэн эмиэ улахан тутулуктаах. Ити эрээри тыа хаһаайыстыбатын ас-үөл сыаҕын тэриллэрин 80 бырыһыана эргэрэн, уларытарга, саҥардарга уолдьаспыт. Ону улуустарга тыырыллыбыт үбү миэстэтигэр ханна, хайдах кыһалҕалааҕынан көрөн туоратарга үлэлиэхтээхтэр. Производственный объект тутталларыгар переработка буоллун, производственный хотоннорго, сайылыктарга, овощехранилищеларга эҥин холобура отдельно хачча көрүлүннэ. Ол объема почти 600 миллион кэриҥэ сумма. Эти холобура быйыл үчүгдүк үлэлээтэҕинэ освоениета да буоллун, холобура индикативный показательдарын үчүгдүк толордохторуна эһиилги кэмҥэ өссө үчүгдүк кэҥэтэн биэриэхпит диэн былаанныыбыт. Сири тиэрэн бурдугу аһааччылар уонна оҕуруот аһын үүннэрээччилэр элбэх үүнүүнү ыларга суруналлар. Оннук эрэ түгэҥҥэ тас дойдуттан киирэр саарба хаачыстыбалаах бородууксуйатын оннугар бэйэ киэнэ баһыйыаҕа. Биллэн туран, үлэни харгыстыыр араас кыһалҕа баар. Ону туоратыы уонна теплицалаах хаһаайыстыбалары сайыннарыы туһунан бу нэдиэлэҕэ Дьокуускайга улахан мунньах буолла. Манна Россия теплицатын ассоциациятын президенэ уонна улахан компаниялартан бэрэстэбиитэллэр кэлэн кыттыыны ыллылар. Сүбэ мунньахха кыттан Саха сиригэр оҕуруот аһын үүннэрии боппуруостарын дьүүллэстилэр. Оҕуруот аһын төгүрүк дьыл чэлгитии биир холобура харахпыт далыгар экоферм теплицатыгар күөх салааты түөрт этээһинэн өрө кыстаан үүннэрбиттэр. Арай нэлэччи олордубуттара буоллар 2 тыһыынча квадратный миэтэрэҕэ тэнийиэ этэ, онтон манна 404 квадратный миэтэрэни ылар эрээри өлгөм үүнүүнү хомуйаллар. Бу салаат официон диэн суорда буолар, 35 түөрдэн хонугунан ситэр. Күҥҥэ теплицаттан 400 устуука салааты быһаллар, онтон барыта манна 12 тыһыынча салаат үүнэр. Саха уолаттара аныгы ньымаҕа 2 сыллааҕыта ылсыбыттара сатанан, оҕуруот аһын Дьокуускайга күн ахсын киллэрэллэр. Салааты иҥэмтиэлээх баатаҕа олордон, силиһин автомат тиһик көмөтүнэн тохтоло суох угуттууллар. Өҥнөөх лаампалары иилэн, уот-күөс кэмчилэнэр, үүнээйи сириэдийэн иһэр. Күөх салааты үөрүйэхтик суулуу тутар Сандал Попову ааҕан туран биэс киһи теплицаҕа үлэлиир, сарсыарда кыырай эрдэ кэлэннэр автомат тэриллэри хонтуруоллууллар. Биир рядка улаан биэ улаан 2 тыһыынча турар салат. Аны улаан 501 куб барар. Уу бүтэн стан эбэн берер, той хабарта автомакка турар. Биһи булан растворын бэлэмнээн иһэбит просто. Раствору кутан кальций, калий, магний, фосфор. Оҕуруот аһын теплицаҕа олордуу дойду үрдүнэн 2016 сылтан үс төгүл улаатта. Күн бүгүн 3,5 тыһыынча гектар иэннээх теплицаҕа үүннэрэллэр. Ол эрээри уот-күөс сыаната ыараан, автомат тэриллэри күнүстэри-түүннэри холбуурга улаханнык ночоотураллар. Ону тэҥэ үчүгэй сиэмэни буорга ыстахха көмүс көлөһүн халтайга тохтубат. Для светокультуры до последнего времени использовались семена голландской селекции. Мы опять э, решаем задачи полного импортозамещения в этой сфере. И сегодня в семинаре принимает участие российская селекционная компания «Гавриш», которая, у которой есть достойные образцы, в том числе и на тепличном комбинате сортоиспытания проводится «Саюри». Здесь гибридов, эффективных гибридов нашей российской селекции. Но проблема, она еще есть, остается новых гибридов и сортов для светокультуры огурца и томата в теплицах. Ну и это мы будем также решать. Сыырдаах бөһүөлэгэр Саюри теплица 2017 сыллаахха оҥоһуллан сүһүөҕэр турда. Билигин уонтан тахса теплицаҕа клубникаҕа тиийэ көрөллөр. Сылга икки аҥаар тыһыынча туонна оҕурсуну, помидору быһан тарҕаталлар. Инньэ гынан мунньан-тараан Саха сиригэр 8 тыһыынча туонна оҕуруот аһын сабыылаах сиртэн ылаллар. Биһи оҕуруот аһынан бэйэбитин хааччыныбыт бары бэккэ билэҕит 38 36-38 бырыһыан курдук буолар. Уонна барыта кэлии продукция буолар. Онуттан ону туоратар уонна сыалтан-соруктан биһи республика бюджетыттан бу хайысхаҕа кыра да буоллар үбэ-харчыны көрөммүт, возможность биэрэммит дьарыктана сылдьабыт. Бу ааспыт сылга биһиги Нөмүгү предпринимателлэригэр биир тыһыынча квадраттаах эргэ быһабыллаах теплица тутуутугар көмөлөһөммүт бу быйылгы сылга бу открытиета күһүн биһи ону долгуйа кэтэһэбит. Аныгы ирдэбилгэ дьүөрэлэһэр теплицалары тыа сиригэр тутуохха, оҥоруохха диэн Мэҥэ Хаҥаластар этэллэр. Павловскай бөһүөлэгин теплицата 1200 квадратнай метрэ иэннээх. Онно сир тоҥуор дылы үүннэрэллэр уонна олунньу ыйтан араскылары тартараллар. Маннык уопуту биирдиилээн хаһаайыстыбалар ылынан олоххо киллэрэргэ туруммуттар. Былырыын биһиги бу агростартап диэн хайысханан Хаптаҕай нэһилиэгэр биир хаһаайыстыба круглогодичнай кыракый теплицэни оҥоруутугар грамотабыт, онон быйылгы сылга үлэтин ыытан үлэҕэ киллэриэхтээх диэн былаанныыбыт. Онон маннык бу семинардар буолалларыгар биһиги опыт атастаһыытыгар кэлэммит кыттыыны ыла сылдьабыт. Кырдьык даҕаны бу бэйэ аһын бу саха сиригэр оҥороммут үрдүк сыанаҕа атыылааммыт бэйэбит аспытынан оҕуруот аһынан именно дьарыктанар сыаллаах-соруктаах биирдиилээн хаһаайыстыбалар дьарыктаныахтарын баҕараллар. Иҥэмтиэлээх оҕуруот аһын дэлэччи үүннэрдэххэ тас дойдуттан аҕалыы аҕыйахтаах. Быйыл онон Уһук Илин уокуругар итиэннэ Сибииргэ улахан теплицалары тутуохтара. Уонна бу сүбэ мунньахха этиллибити түмэн Госдума аграрнай кэмитиэтигэр тыа хаһаайыстыбатын федеральнай министерствотыгар ыытыахтара. Екатерина Мосова, Дьулустаан Никентьев, Дьокуускай. Дулҕа талах буолбут сири астаран чөлүгэр түһэрии Горнай улууһун тыатын хаһаайыстыбатын биир сүрүн сыала-соруга. Сир оҥоруута тыын суолталаах маныаха горнайдар ходуһа сирдэри сөргүтүү программатыгар киирэри туруорсаллар. Октябрьскай нэһилиэгэ 2023 сылтан бу хайысхаҕа күүстээх үлэни ыытар. Бааһынай хаһаайыстыбалаах Федот Семенов саха техниканан дулҕа, талах, астаран ходуһа, ыһыы сирдэрин бэлэмниир. 2021 сыллаах ойуур баһаарын кэнниттэн Федот Семенов кыра да буоллар, үс гаалаах сири астаран, бэйэтэ былырыыҥҥыттан элбэх сыллаах оту үүннэрэр. Мин 75-инэн инники оҥостор этим кыра-кыралаан сир. Оннуттан холобура бу трактор ол 75 тракторынан мин ыйы быһа үлэлиир туохпун бу аҕыйах 4-5 күнүнэн оҥорон кэбиһэр оттон олус кыахтаах үчүгэй трактор диэн сыаналаатым. То биһи иллэрээ сыл кормопроизводство программатынан шантуй трактор ылбыппыт, улахан бульдозер. Бу тракторбытыттан күн бүгүн үлэлии сылдьар. Былырыын оҕоһунча гаһири анньыбыппыт. Талаҕын онно дулҕатын. Быйыл буллаҕына түөрт гааны анньыахтаахпыт. Билигин үлэлии сылдьабыт. Быйыл булаан быһыытынан 105 га сири ыһары былаанныыбыт. Киэҥ иэннээх сир, оҥоһулуннаҕына эрэ, хороҕор муостаах, сыспай сиэллээх ахсаана энчирээбэт чинчилээх. Күн бүгүн Солоҕоон, Күөрэлээх, Кировскай, Бэрдигэстээх сирдэригэр үлэлэр ыытыллаллар. Ону быйыл кормопроизводство программатыгар кыттан Минсельхозтан үбүлээһиҥҥэ хапсыстыбыт. Ол курдук улууспуттан 10 миллион көрдүбүт уонна республикаттан 5 миллион 600 диэн. Онон инники былааннарбытыгар булдаҕына именно хир оҥоруутугар диэн көрүөхпүт диэн былаанныыбыт. Гектарын чордон тыһыынчаҕа таһаарыахпыт диэн былааннанан олоробут. Ол түмүгүнэн тон улууспут үрдүнэн 200 гектар сир оҥоһуллуохтаах диэн. Онон сиэмэҕэ возмещение көрүөхтээхпит 50 бырыһыанын уонна күрүө ыһыы сирин күрүөлээһин диэн бар. Ол оннон кэм Километрын 100, 120 тыһыынчаҕа диэри таһаарыахтаахпыт диэн былаанныыбыт. Егоровтар бааһынай хаһаайыстыбалара 2016 сылтан сир оҥоһуутунан дьарыгыран күн бүгүн 30 гаа оттуур сирдэннилэр. Манна өссө 20 гааны эппит киһи диэн баҕа санаалаахтар. Билигин отучча сылгыларыгар кыстыыр отторун булунар кыахтаммыттар. Былырыын биһиги туох күһүҥҥэттэн хаҕалаабыппыт иһир оҥоруутун. Онно уонтан тахха гаалаах иһири туоҕунан тиэрбиппит, булуктаабыппыт. Онтукпут билигин туохтыы паардана сытар. Онтон бу быйыл буолла онтукпутун дьэ диискэлээн быйыл дьэ үлэҕэ киириэхтээх. Биһи иһирбит буоллаҕына барыта маар-таар, горнай иһирэ барыта туох дулҕа диэбит оннук иһирдэр, талах иһирдэр. Онон ити уопсайынан иһир оҥоруутугар наһаа элбэх туох барар. Уопсайынан от уматык уонна уопсайынан олус ыарахан. Атын улуустар курдук биһиэнэ алаас сирдэр игин били киэҥ сирдэр игин нэлэмэн сирдэр суохтар барыта үрэх туоҕа тардыыта барыта туох. Бэрдигэстээх нэһилиэгэр 2024 сыллаахха үс хаһаайыстыба сир оҥостубута. Быйыл бу үлэни эбии икки хаһаайыстыба ыытыахтаах. Онтон от ыһыытыгар былаан быһыытынан биэс хаһаайыстыба үлэлэһиэхтээх. Ол курдук быйыл былаанныыбыт сүүрбэттэн таха иһири Егорова Лена Дмитриевна Көтөрдөөх диэн сирин дулҕатын талаҕын астарыахтаах, бүтэйдээһин оҥоруохтаах. Ону таһынан ИП Скорухина Анастасия Григорьевна оҥоруохтаах уон гааны килийбит диэн сиригэр. Оннук кыралаан иһин биир биһиэхэ манна ыһыы үлэтэ иһин биир сылын ахсын буолар. Биир улахан тэрээһиннээх хаһаайыстыбабыт Сивцевтэр диэн буолаллар. Кинилэр оттуур ходуһалара олох аҕыйах диэххэ сөп. Онон сирдэрин эмиэ быйыл оҥостоллорун былааннаналлар. Бу курдук сири оҥорон, инникитин сири туһаҕа таһааран, Горнай улууһун хаһаайыстыбалара элбэх сыллаах оту ыһаллар, оттуур ходуһа оҥостоллор. Михаил Мандускай Михута, Горнай. Бүлүү улууһугар кыстык хайдах ааһан эрэрин уонна тыа хаһаайыстыбатын сүрүн өрүттэрин олохтоох бэйэни салайыны боппуруостарын Ил Түмэн депутаттара дьүүллэстилэр. Маныаха тирэнэн коллегабыт Александр Хабытчаров улууска быйылгы кыстык туһунан материал бэлэмнээтэ. Бу мясечнайдар бу тураллар. Бу болла бройлер турар. Буну ухейлю диэн кытай биле хара эттээх, күөх сымыыттаах, самый уникальный борода чоппуска. Бу уҥуоҕайын барта хап-хара буолар, бу вплоть до онкологии эмтииргэ. Доруобуйаҕа эргиччи туһалаах эттиин-сымыыттыын иҥэмтиэлээх көтөрдөрү кынат фермаҕа туталлар. Куурусса, индюк, кус-хаас, перепелка ити курдук барыта 800 кэриҥэ көтөр сыл устата атыыга таҕыста. Манна Кыадаҥдаҕа кэргэннии Мария Владимир Ивановтар икки сыллааҕыта Агростартап граныгар тирэҕирэн көтөр ферматын тэриммиттэрэ. Күн бүгүн иитии бородууксуйаны ылыы үөрүйэхтэрин толору баһылаатылар, бигэтик атахтарыгар туран аны хаһаайыстыбаны кэҥэттэргэ былаанныыллар. Биһиэхэ буоллаҕына Бүлүүр улууһа буолбакка, Дьокуускайтан, бу таһынааҕы Үөһээ Бүлүү, Ньурба, Сунтаар уонна хаам үчүгэй диэн хоту улуустар күүскэ ылар чоппуска заказтааннар чоппускалары ылан бэйэлэрэ эмиэ ииттинэр буолан эрэллэр. Түргэнник ситэр халааҕа ылсыахха наада, үлэлиэххэ наада. Онтон рентабельнайын ааһан, конечно, бэйэ сибиэһэй аһа буоллаҕа дии. Оройуоҥҥа кэнники сылларга сонун бырайыактар, кэскиллээх саҕалааһыннар олоххо киирдилэр. Биир оннук үтүө холобурунан Дьөккөҥҥө сиккиэр хаһаайыстыба буолар. Манна ынах сүөһүнү түргэнник ситэр салааны тэҥэ мүөттээх ыҥырыаны иитэллэр, агротуризм хайысхатынан эмиэ дьарыктаналлар. Ынапытер 102 ыанар ынах бар, 160 усыйынан сүөһү, билигин 30 төрөөн турар. Ото былааммыт 200 тонна. Оны бу күннэргэ үүппүт туга субсидия түһэн уже бэбите тэлээри турар. Уонна агротуризмынан хүүрбэ үстэн сан хаҥаллаан эбит каза, кус, хаас, индюк итэбит. Уонна сүүрүк сылгыларбыт уонна пониларбыт бар. Иннэ гынан быйыл ити агротуризмҥа күүскэ үлэлэһэрэ дьэбит. Бүл улууһугар кыстык улахан ыарахаттара суох түмүктэннэ, билиҥҥитэ хаалбыт 24% саппаас от аны күөххэ диэри тиийиэҕэ. Быйыл ааспыт сылга тэҥнээтэххэ, төрүөх үчүгэй, ол курдук күн бүгүн 1500 төбөҕө тэҥнэстэ. Онтон уопсай ынах сүөһү ахсаана 10 тыһыынчаттан таҕыста. Бүлүү улууһа быйыл субсидиятын 10 хокковай үүт туттарыытыгар улаатыннарда. Былырыын биһиги туттарар, үүт туттарар дьоммут 65 сокковай субсидиялаах уонна 10 сокковай закупочнайдаах ылбыт буоллахтарына быйыл улууспутугар 75 сокковай буолан эбии заготовителлэрбит 15 сокковай эбэннэр Бүлүү улууһугар быйылгы үүт сезонугар биһиги 90 сокковай лиитирэтигэр дьоммутуттан үүт тутар буоллубут. 69 саҥа үүт туттарааччы эбилиннэ. Чааһынай дьоннортон 12 сокковайы улуустан эбэммит уонна заготовитель 15 сокковай биэрэн чааһынай төбөҕө ылбыт дьоннорго дьоннортон эмиэ үүт тутаары олоробут. Бу күннэргэ оройуоҥҥа Ил Түмэн бэрэссэдээтэлэ Алексей Еремеев салайааччылаах оробуочай бөлөх үлэлээтэ. Тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарыытыгар өрөспүүбүлүкэтээҕи сокуоннарга киирбит уларыйыылар тула кэпсэтии буолла, Кыадаҥдаҕа, Дьөккөҥҥө үлэни-хамнаһы билистэ. Сыл устатын тухары бу сокуон туолуутун хаамыытын биһиэттэн көрүөхпүт, нэһилиэнньэ олохтоох дьаһалталар этиилэрин истиэхпит уонна сөптөөх диэтэхпитинэ дьон этиитинэн көрөммүт сокуону өссө тупсаран биэрэр баҕалаахпыт. Бүлүүлэр түргэнник ситэр салааҕа ылсан эрэллэр, инникитин улуус дьаһалтата итиэннэ тыа хаһаайыстыбатын департамена бу манна болҕомтотун күүскэ ууруоҕа. Онтон тутуу чааһыгар киирэр буоллахха, бу сотору Өлөкөчөөҥҥө Афанасий Харлампьев 120 төбөҕө анаммыт саҥа хотоно итиэннэ Ампаардаахха улахан гараж үлэҕэ киириэхтэрэ. Онтон бу объектары тутууга муниципальнай программанан көмө көрүллэн турар. Александра Хабытчарова, Саха сирэ, күнтэн күн. Кылгас тохтобул кэнниттэн биэриибит түмүктүүр чааһыгар киириэхпит. Сонуннары салгыыбын биэриибит түмүктүүр чааһыгар киирэбит. Амма улууһугар Улуу Кыайыы уһун сылын көрсө умнуллубат бэлиэ түгэн буолан ааста. Ол курдук 55 сыл буолан баран көстүбүт Амга встречает однополчан диэн киинэ сүрэхтэниитэ буолан ааста. Бу саҥата уонна өҥө суох киинэҕэ 1970 сыллаахха Саха норуотун биир хорсун буойуна Харьков куораты босхолооһуҥҥа уоттаах кыргыһыы толоонугар сураҕа суох сүппүт артиллерист сержант Григорий Михайлович Окороковы төрөөбүт дойдутугар чиэстиир түгэннэр көстөллөр. Бу ситэх киинэ докумуона ааспыт сылга Красногорскай куорат киинэ архыыбыттан көстүбүт. Онно биһиги Амма улууһугар тахсаммыт Катерина Сорскиевнаҕа маннык киинэ докумуон көһүннэ. Окороков туһунан оттон Саха сирин элбэх киһитэ билэр. Биһиги эмиэ историктар быһыыбытынан эмиэ билэр буоллахпыт дии. Оннук диэн этиилээх тахсыбыппыт уонна улуус баһылыгар Степан Николаевичка эмиэ тахсаммыт кулун тутар ыйга атыылаһан аҕалбыппыт. Маннык диэн эттэххэ, Амма улууһуттан бастакы улуус буолар. Холор бу архивнай сулууспаҕа аан бастакынан кинилэр маннык ити киини атыыластылар. Хорсун буойун Григорий Окороков 25 сыл тухары сураҕа суох сүппүттэр ахсааннарыгар сылдьыбыт. Маныаха суруналыыс Степан Кашурка ымпыктаах чинчийиитин түмүгэр Григорий Окороков көмүс уҥуоҕа булуллан аата ааттаммыта. Манна 1970 сыллаахха Степан Кашурка кинини өлүгүн булбут киһи кэлэн однополчаниннарын илдьэ кэлэн Аммаҕа, Алтаҥҥа, Сатаҕайга, Бөтүҥҥэ уонна Абаҕа саҕа сыыга сылдьыбыттар, дьону-сэргэни кытта көрсүбүттэр, пионердары, комсомоллары кытта көрсүһүүлэри оҥорбуттар. Үйэтитии киинитигэр ол кэминээҕи Амма сирэ-уота, олохтоохторо, комсомоллар, пионердар, бэтэрээннэр көстөн ааһаллар. Киинэ сүрэхтэниитигэр бу бэлиэ түгэҥҥэ кыттыыны ылбыт дьон кэлэн оччотооҕу кэмҥэ төннөн ыллылар. Иннокентий Паисевич Харачаас аатынан дружинатын председателэ буоларын быһыытынан пионердэр ааттарыттан бу Григорий Окороков биир дойдулаахпыт, 20 эрэ саастаах эдэркээн киһи биһиги бу билигин баччааҥҥа дылы күөх халлаан анныгар дьоллоохтук, улаханнык кыһалҕа диэни билбэккэ олорорбутугар уонна кини хорсун быһыытыгар махтанарбытын, сүгүрүйэрбитин, кини сырдык аатын умнубаппытын эппитим. Онтон бу түгэҥҥэ биһиги дружинанан тахсаммыт активнай пионердар онно Амма оттон салайааччылара бу ыраахтан кэлбит представителлэри көрсө сүрдээх улахан митиҥҥэ мустубут эбиппит. Тэрээһиҥҥэ дойдутун иһин хорсуннук сэриилэспит Григорий Окороков чугас дьоно, аймахтара кэлэн чулуу киһилэрин ахтан-санаан аастылар. Оҕо сырыттахпытына аҕабыт Николай Афанасьевич биһиэхэ кэпсиир этэ. Бу Москва журналиһа уонна Григорий боевой табаарыстара кэлбиттэригэр улахан көрсүһүү буолбута. Онно киинэҕэ устубуттара диирэ. Ол киинэ ханна эрэ Москва архивыгар арааһа хараллан сытара буолуо диирэ. Ону истэн баран мин оҕо сылдьаммын ол киинэни көрбүт киһи диэн наһаа баҕарар этим. Дьэ уонна ол түгэним бүгүн тосхойдо, үрдээх долгутуулаах, харах уулаах киинэни көрдүм. Бу киинэ Улуу Кыайыы аҕыһын сылын көрсө көстүбүтэ Амма дьонугар-сэргэтигэр, бүтүн республика олохтоохторугар сүдү бэлэх буолар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Дьокуускайга ойуулуур-дьүһүннүүр училищены тэрийэр туһунан уураах оҕуһан сылынара түгэн тахсыбыта. Ол кэмтэн ыла ыччаты искусство кэрэйгэтигэр уһуйар үлэ киэҥ далааһыннаахтык ыытыллан саҕаламмыта. Күн бүгүн училищеҕа үс салаанан үөрэтэллэр. Көрүөхтэн кэрэ үлэ тырымныы оонньуор диэри сыра-сылба баранар. Ол да үрдүнэн студеннар ойуулуур-дьүһүннүүр кыһаттан киэһэ биирдэ тарҕаһаллар. Аон сыл усталаах туоратыгар бу училищеҕа эдэр саастара ааспыт дьон бары да оннук үлүһүйэн үөрэннэхтэрэ. Кинилэр суолларын батыһар 180 студены билигин үс салааҕа такайаллар. Улахан худуоһунньуктар, скульптордар, аан дойдуга биллэр бу архитектордарбыт, живописецтарбыт барыта бу биһис тиэнэбиттэн таҕыстахтара дии. Ол курдук династиялар биһиэхэ үөрэнэллэр. Холобурда оннук же курдук учууталлар эмиэ династиялара бааллар, студеннар эмиэ да. Ойуулуур, дьүһүннүүр училищеҕа тохсус уонна уон биирис кылаас кэннэ ылаллар. Уруһуйдууру таһынан уус-уран оҥоһуктары, күлүмүрдэс киэргэллэри муоһунан, маһынан нарыннык чочуйарга үөрэтэллэр. Хатыҥ үрүҥ субатын хастаан туоһунан тигэргэ студеннары эрэ буолбакка, улахан дьону эмиэ уһуйаллар. Үөрэх саҥа федеральнай халыыпка олоҕурар Надежда Корнилова сүбэлээн кылы хаталлар, төрүт ньыманы баһылаан туос тойугун куталлар. Уус-уран оҥоһуктарын маастара буолбутум. Онно бу диплом ылаарыбын үөрэнэ киирбитим. Онно бу бэйэм хотугулуу матыыптааммын саха эрэ тымныытын дойдутун көрдө бэлиэтиир гына иһит оҥорооччубун. Төрүт үгэһи аныгы кэмниин дьүөрэлии тутан училище иһинэн креативнай индустрия оскуолатын былырыын тэрийбиттэрэ. Орто уонна үрдүкү сүһүөх кылаас оҕолоро хаартыскаҕа түһэрэллэр, видео-хартыыналары, ойуулуктары усталлар. Российскай грант ылбыппыт школа креативных индустрий диэн оҕолору саҥа технологиянан үөрэтэбит уонна дизайн өттүгэр 60 оҕо олортон саамай чулууларын быйыл булана первый курска дизайн отделениетер экзамена уһуоҕулар былааннаахпыт. Үөрэнээччилэр итиэннэ студеннар оҥоһуктара Арктикатааҕы эпос уонна искусство киинин саалатыгар тилэри тардыллыаҕа. Ону кытары аҕыс сыллаах үбүлүөйү көрсө училищеҕа үлэлээбит учууталлар сырдык мөрсүөннэрин уруһуйдаан быыстапкалыахтара. Россия худуоһунньуктарын академияларын кытта сөбүлэҥ түһэрсиллиэҕэ. Екатерина Мостова, Даяна Федорова, Илья Сыромятников, Дьокуускай. Дьоллоох дьон бу дойдуга бэйэ-бэйэлэрин булаллар. Ол курдук Сабина Павлова уонна Василина Шарина үс сыллаах бииргэ үлэлэһиилэрин түмүгэ кинигэ буолан күн сирин көрдө. Аптаах баата балаҥар куустарбыт Сабина кинигэтин сүрэхтэниитин туһунан биир идэлээҕим Айар Молокотин материалыгар. Доруобуйатынан хааччахтаах Сабина Павлова Мөрүк нүмердээх орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ. Үс сыл анараа өттүгэр саҥа технология институтугар аптаах баата курсугар сурутуон баҕарбыт дьикти ааттаах кыыһы Василена Валерьевна бэйэтин дьолугар талбыт. Онтон ыла биир улахан ситиһиилэринэн институт оҕолоруттан бастакынан өрөспүүбүлүкэтээҕи быыстапка тэрийбиттэр. Сабинаны кытары мен дьоллоох учууталбын диэн аахынабын. Уже иккиспин көрсөбүн. Былырыын быыстапкабытыгар көрсүбүппүт. Онно быйыл бу кинигэтин презентациятыгар Сабинаҕа баҕарыам этэ үрдүк ситиһиилэри, өссө саҥаттан саҥа бырайыактары, саҥаттан саҥа идеялары. Онно хайаан даҕаны бэйэтэ сөбүлүүр дьарыгынан дьарыктанан, салгыы сайдан, үүнэн истин диэн. Ону кэккэ Сабина быыстапкаларын хаартыскаларыгар Илиитинэн оҥорбут аппликацияларыгар ситиһиилэригэр олоҕуран оҥоһуллубут «Аптаах баата абылаҥар» диэн кинигэ таһаарда. Кинигэ биһирэмэ үөрэнэр оскуолатыгар ыытылынна. Кинигэм таххыбытыгар үөрдүм аҕай. Мин одноклассниктарым, учууталларым кыттыыны ылбыттарыгар. Көмөлөспүттэригэр очень довольна, очень надо. Сабина үөрүүтүн кылааһынньыктара үөрэппит уонна күн бүгүҥҥэ диэри уһуйар учууталлара үллэһиннилэр. Сабина хара маҥнайгыттан сүрдээх үөрүнньэҥ уонна дьулуурдаах, тулуурдаах. Кини кинигэттэн тугу билбитин үчүгэй баатык сарсыҥҥытыгар барытын киһи эппит сорудаҕын барытын үчүгэй баатык толорор. Кинилэргэ хас биирдиилэригэр ааптар кинигэтин бэлэхтээтэ. Бүгүн Сабина кинигэтэ таҕыста, үчүгэй баайы тэрээһин ааста. Сабинаны итии-истиҥник кылаас аатыттан бары эҕэрдэлиибит. Иһигэр туох-туох баар итии көрдүн да? Иһигэр бэйэтэ оҥорбут туохтара бааллар, оҥоһуктара бааллар, хайдах оҥоро олороро баар. Үчүгэй баайдык барытын хаартыскаҕа киллэрбиттэр. Үчүгэй баай кинигэ таххыбыт. Биллэн турар, Сабина маннык улахан ситиһиилэригэр төрөппүттэрэ эһээлээх эбээтэ сүҥкэн оруоллаахтар. Билигин Сабина саҥа кууруска сурутан визажист буолар санаалаах. Саастаах сылайаммын чэ тохтуохха эҥин диэт, һуох адьахха кини да настырно оҥотто эс до конца оҥорон баран бүтэбит диэн баран айас оҥотторо диир. Онон биһи, конечно, кинини өйүүбүт. Туох эһээтэ эмиэ дьэ тугу ылларан визажистка эмиэ үөрэнэр дии. Онно эмиэ дьэ баран ханнык дьэ ол косметиканы ыларын, эҥин барытын хата кини билэр сөп. Онно баран ылар уонна киниэхэ туох наадатын биһи барытын ылан хааччыйан уонна, конечно, адьахай кинини өйүүбүт уонна бу бэйэтин наһаа дьаныардаах уонна туох айас ону-маны оҥоруон наһаа баҕарар. Доруобуйаттан хааччахтаах эрээри, олох кэрэтигэр тардыһар, санаатынан олус күүстээх, уран тарбахтаах Сабина ситиһиитэ элбии турдун. Айаал Молокутин Петр Угунов күнтэн күн. Нэдиэлэ сүрүн сонуннарын түмтүбүт, бэлиэ түгэннэрин сырдаттыбыт, биэриини түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.